You know this woman? Please, Sarah. Sarah, please. Your attention is needed. Sarah, please. If you know this woman in Italy, please just call her. Just call her. Maybe she might be looking my program, maybe not. But if you know her, please invite her before we start. Thank you all. So, my sister, come and tell us what really happened. Etẹn mwẹ ni ikpia, etẹn mwẹ ni ikhuo, iwẹ ne do gua agbọn guan emwi ne ọ sunu da mwẹ, ne uwa la hẹ ne uwa vbe do guan ye matter na. Okhuo na ne uwa bẹghe na, ne ọ rre picture na, eni iran họn ẹre, trọ ọtẹn mwẹ ne okpia, ẹ i ra họn ẹre. Okay, now we are going to call her to speak her mind. Please listen, listen, and so that if you are asking any question, please, so that she can answer you. She's online here. Hello? Hello? Hello, Epa Dọmọ. Eh, la nu ya ghi ma ni vbe odọ ni. U si ẹko otọ. Because wa do a ghẹ vberriọ, ọ do a confuse wẹ. An wa guan. Ma. Okay. Wẹ si ọni kọtọ kakabọ. Ọhọn wẹ a guan nẹ wẹ werriegbe ya ghe emwi ne u talọ ya fẹ. Ma rhie ya wẹ. Wẹ na ghe eva u do confuse. Okay. Eni wẹ wo, sister mwẹ, first and foremost? Eni wẹ wo? Eh? Vera, Vera. Vera, Vera who? Vera who? Vera Idahosa. Vera Idahosa, ọ khian gu ima guan na. So, Vera Idahosa na, emwi ne ọ miẹn vbe ya fẹ, vbene ọ ya họn ọmwa na hẹ, ọ khian gu ima guan. Lahọ, ma ho, ẹvbo ebo, ẹ u ye a? Germany mwẹ na ye, ẹvbo ebo mwẹ na ye. Okay. Okhuo nọkpa na na tie Sarah, ẹro, ẹvbo ebo vbe ye a? Ẹvbo ebo ye, ọ rre Italy. All right. Gu ima guan emwi ne ọ sunu, ke otọ wa suẹn. Okay. Emwi ne ọ si ẹre ne I na mu matter na ladian, because matter na, ẹ i te emwi na mu ladian vbe Facebook, but I do ghẹ, because mo kpa i sẹtin biẹ emwi ne ọ sunu da mwẹ vbe owa, ẹ na gu ya guan ladian, agbọn, ne agbọn mieke na vbe do gu mwẹ guan ye the matter. Okay. So, matter na, vbene ọ sunu okhuo na, ọ kpẹ ne I ya họn ẹn. I họn okhuo na rre Italy, ẹghẹ ne I gha rre Italy. So, vbene I ya họn okhuo na hẹ, through ọtẹn mwẹ ne okpia, ẹ i ya họn ẹn. A vbe zẹdẹ a tie egbe okpẹ so, ẹ i re ẹghẹ ya, ẹ ma ya i tie egbe. Ọ ghi kpẹ, imẹ ne do kpa die Germany, ne imẹ ya sẹ Germany, ọ ye 3 years nẹ, imẹ ya sẹ Germany. Ne imẹ ghi ghe, mẹ ghi sẹ from a camp ikpa na do la levin asi. Mẹ wa sẹ owa, ọ ma do wa la mwẹ imina vbe asọn, ọ mu efese erha mwẹ rre ya la mwẹ imina. Ah, efese erha mwẹ, imẹ mu obọ wa miẹn efese erha mwẹ, ukpẹ so rrọọ, ọ nọ do lovbiẹ ke mẹ vbe imina. Imina ni, ma, I họn ọmọ ne ọ khin. Ọ i zẹ kpẹkpẹkpẹkpẹ, mẹ i ghẹ dọkpa wa rre gha sọn, I wa ghe, ọ ma wa mu eni gbe mwẹ wẹ, ọ wa mu eni gbe mwẹ wẹ, ọ wa gbe ẹwẹ mwẹ. Ọ ghi zẹ, ọ ghi gbe mu, ọ khian họn gha mu mwẹ vbe ogie asọn. Eni do lẹ fua mwẹ, wa rre na do rria odọ ọse ne ọ kpẹ ne ya tota ye evba ni. I vbe rre odọ ọse mwẹ ni, eni, ọmọ, I wa hẹ emwi vbe ẹwẹ mwẹ, ọ gbe. Ah, ọ ghi, ọ họn ne gha mu mwẹ, ne ọ khian vbe ya wu mẹ gha hanmwa, and imẹ mwẹ ọmọ ọkpa vbe obọ. Ọ họn ne gha i mu mwẹ. Ẹ i na do tie, because vbene I ya miẹn efese erha mwẹ vbe imina, ẹ na wa biẹ erha mwẹ ọ ghi kpokpo mwẹ, ẹ mẹ na do tie erha mwẹ. I ghi tie erha mwẹ, erha mwẹ na wẹẹ, nẹ baba, vbene I ya miẹn wẹ vbe imina nẹ, I ma i like ẹre. I na, mẹ dọ ma mu efese wẹ I rre. I na wẹ, ọmọ ne ọ dọ ma mu efese wẹ I rre, na vbe ladian iyọ, na mieke na hẹn dọ ma mu. Erha mwẹ na wẹ irẹn kpokpo, irẹn kpokpo ọmọ, irẹn kpokpo ovbi irẹn. I na, I vbiẹ vbe asọn. Mẹ do khin mẹ igue ni kpa, ne do mu owa vbe, ne mẹ wa la owa na. Egbe ma i ọkhọ mwẹ, ne I ya la owa na. I ghi vbiẹ vbe asọn, ọmwa rre, ọ wẹ te, ọmwa do mu usun rre ye ọmọ owa. Imẹ wa zẹ okhuo na, de te ọ wu o, de te imẹ, ọmwa na lele mwẹ la owa. Imẹ a ka rhie cupboard vbe emwi gha kpiki, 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 uwu cupboard vbe mwẹ. Ugbẹnso vbe rrọọ, I vbe tie mẹ, mẹ ghi la mẹ mina, I nẹ, uwẹ evba, irẹn ni do tie mẹ, irẹn ghi tie mẹ, mẹ ghi yan mu face mẹ rre, do ya wẹ nene emwi. Erha mẹ wa ya de fi obọ irẹn, ọmwa na do khian yẹn, ọ na wa miẹn, okhian mwẹ ne ọ i wa rre emwi nọ, ọmwa na wa miẹn mwẹ, ọmwa na gha mu mwẹ. Ẹna ọmwa ya mu imẹ ni, erha mẹ ne do, ọ na wẹ irẹn mudia nọ mwẹ, erha irẹn ya khama imẹ, mẹ ghẹ tie irẹn. Ọ do la mwẹ mina, irẹn ghi do aka yi mẹ, ọ na ghẹ irẹn do la mwẹ mina vbe asọn. Ẹ o, mudia nẹ sister mwẹ. Uwẹ ka mwẹ problem emwi a, ne uwẹ na do miẹn wẹ ọ sunu. Mẹ gha, vbene imẹ ya miẹn irẹn, imẹ gha mwẹ movie urgent vbe egbe mwẹ, erha imẹ ya dekun irẹn. Okay. Erha ọ sunu, mẹ ghi rẹn do la mẹ mina nẹ, de te ọ wu o, mẹ ma ghi hẹn. Ẹko tọ wa vbe gbe irẹn, irẹn na do la mẹ mina vbe asọn. So before me, owa ni mẹ ghi ye na, ne ọ sẹ mẹ ne I so ladian na, egbe ma ghi ọkhọ mwẹ vbe owa ni mẹ ye. I mwẹ peace vbe owa mwẹ, asọn okhuo na ghi mẹ rre owa. Ẹdẹ ọkpa I wa rrọọ, mẹ i wa ghe. I na wẹ mẹ ghi, ne ghi mu eso pigu mẹ, ọ na do wa mu eso pigu mẹ. I na ghi mu gu mẹ, ẹmwẹ ne mẹ delete enọmba ghẹ irẹn phone, I na, mẹ na wẹ ne ghe tie, ne ghe, ne imẹ ghe call ẹre, ne I wa suẹn church. Mẹ wa hẹn voice, ọ ma wẹ delete, mẹ rre line o, imẹ rre line. Mẹ vbe ghe ọmwa vbe voice ọmwa vbe ke wẹ delete number ni ye phone rre. Ẹmwẹ wa, dọmọ gu imẹ rre. Owa. Gu imẹ rre, uwu owa vbe emwa na. Ẹmwẹ na wẹ, ọmwa khama vbe wẹ, ne delete number wẹ ye phone rre, wẹ ne delete number iyẹn ye phone rre. Kẹghẹ ne a dee, egbe ma yi ọkhọ mwẹ, imẹ asọn okhuo na gu imẹ rre uwu owa vbe emwa na. Wẹ vbe ra kpin kpin. Ibẹghe, irẹn ghi kiri ya, ẹghẹ ne a hanmwa ovbi mwẹ na, ovbi mwẹ na. Ẹghẹ ne a hanmwa ovbi mwẹ ne kherhe. Ọmwa, ovbi a wa rhie imina, ọ ye ne ọmwa wa mu mwẹ ọmọ. Irẹn vbe call mẹ vbe otọ ni wẹ a, ọ wẹ a khuẹ sẹ a. Ọ gha mwẹ na zigho, I na zigho. Ne I na sẹ eje ni, 1 naira, 1 naira, 2 naira, I ma rhie ye owa dẹ ne I ya zẹ ye evba ni. I ma zẹ ne ọ bo, I zẹ ne pastor. I ma zẹ ne ọ bo, I zẹ ne pastor. Emwi ne okhuo na i ru mwẹ vbe egbe, asọn ghẹ ru mwẹ vbe owa na, ọ tua gbe, I na do go ladian vbe agbọn. Ne iran gu mwẹ iran mu ẹbọ gbe okhuo na. Ne iran, ne ma vbe do guan ye uwẹ ẹre. I ka ta ladian vbe video, ladian video rhọkpa, iran na wẹ e garlic. Ne iran rhie garlic ni ye, ya khian lovbiẹ, I rhie garlic ye ukohun. Iran, I rhie abọ ne garlic sẹtin. Vbene I bọ ni sẹ vbe owa na, I abọ ne garlic. I mẹ vbe ya fi mwẹ emwi hẹ, ọ mẹ a fi mwẹ emwi hẹ, gu mwẹ emwi vbe asọn. I bọ ne garlic, ọ wẹ garlic emwi ne ọ wu yẹn, ọ gu mwẹ guan vbe ehọ. Ẹ i na so ladian agbọn. I vbe ta wẹ okẹ ne I vbe do a rrie Nigeria ne a ru deliverance. Ọ khama mwẹ wẹ irẹn ti lele ladian, dia wo deliverance, te ti irẹn wo, te ọ lele. Ne irẹn ti lele ladian, ye ọ ye ma ọkhọ te gbe irẹn nẹ. Iran gha kpe mwẹ igho kua. Ẹ i na do go ladian agbọn. Okay. Okhuo na, ugbẹn a ka ya họn ẹre vbe Italy. Vbene I ya họn ẹre, I gha mwẹ mu fi ọchẹ ti, ukpa vbene ọ ni, erriọ I ya họn nene okhuo. Ọtẹn mwẹ na rhie phone number ghẹ mẹ ne I ya call ẹre, ọ wẹ dẹ, ọ vbe wẹ vbe pastor na. Erriọ I ya họn ẹre, I na rhie 100 euro, I na send 100 euro gie ukpa. Evba ni ọ lala mwẹ egbe o. Iran, mẹ họn ọmwa ta wan wẹ Genova ye, ọ wẹ Kate. Genova ye, Akona, Akona. Akona. But I ma wa ghẹ, I ma wẹ mẹ ye egbe te Akona stage o, Akona, sorry, Akona. Okay. Ọ ye. Sarah Ero, ọ ya vbe Facebook, wẹ ne iran la Facebook, ọ ghẹ Sarah Ero. Sarah Ero. Ọ fi levbi gbe, ọ fi levbi yan, ọ fi levbi dọmọ. Okay. Kẹdo a dee, mudia o, mudia, kẹdo, wẹ mwẹ ọdọ a? Ivẹ, ọnii a rre, ọ ma gha rre eke ne I ye, ọ six, ọ vbe six, ọmọ na rre eke ne I ye, ọ six, ọ na miẹn wẹ emwi rhọkpa ghi sunu da mwẹ, I khin ye imẹ ya khian mwẹ nẹ, ọ vbe six, I vbe de okay, as emwi rhọkpa ghi vbe ru mwẹ, ọ ma wa vbe kpa vbe owa mwẹ vbe rre, maybe ọnii ma rre, because ọ ye rre Italy, ọnii ma wa si ikun ima dee. Ọ te ya vbe iran ma do tuọ mẹ, ọ vbe six. Emwa kpa nọ, ọ wẹ te irẹn ye silent ni, egbe ọ khian mwẹ wa wu owa. Okay, vbene ọ ta yi na, ọmwa na gu wẹ rre owa, u miẹn ọẹn? Hello? I nọ ye vbe ota, music a kpe, ọ wa lele mwẹ. Since ne I wa biẹ, ne I wa sẹ Germany, egbe mwẹ yọ họ mwẹ. Okay. Ẹgui o. Ọ ya mwẹ go na ti ma, because I nọ kọnọ, de nọ nọ, ne I vbe a rrie deliverance. Ọ wẹ ọ lele, ọ wẹ lele no. Ọ wẹ ya viẹ gi yan ọta yọ vbe họ. De nọ wẹ yẹn khian wu, yẹn wu, yẹn ma ni yẹn wu. Iran gbe mwẹ igho kua, iran gbe mwẹ igho kua. I na go ladian agbọn because I te ka vbe ta nọ kpa. Iran na wẹ emwa eso nọ vbe nọ vbe la iran wẹ, iran na wẹ e garlic i sẹ da ya hu ẹfua. Ne irẹn do kpa yọ wẹ imẹ rre ne ọkpọ na ma kpa yọ vbe owa rre. Ọ ghi ka yọ mwẹ, emwi ne irẹn ka imẹ, ẹ tita wẹ te irẹn wa wia ru, uhe mwẹ yẹn do wa ghe te iran ya mwẹ ya wẹ spiritual husband. Uhe mwẹ yẹn, ghe te irẹn lala uhe, ghe te irẹn do wa wia mu vbe. Wa, ọ ma concern mwẹ, concern mwẹ. Okay, wẹ a gele a vbiẹ. Yẹn, wẹ, ọhọn wẹ, ọ ma lala uwẹ ra? U kpa ẹdẹ ọkpa rrọọ, I na wash ivie ne ivie, I wa wash ẹko ne ọmwa na wa mu efẹsẹ ivie ne ivie, wa zọdọ ya la vbe, eri wa ha yọ rre vbe ore. Okay, wẹ wash ivie ne ivie, ọmwa na te wa mu efẹsẹ ivie ne ivie do ya lala uwẹ re. Ẹ te gbe khuẹ mẹ. Kẹdẹ a dee, a danmwehọ, erha uwẹ vbe yo re, ọ na miẹn obọ ẹvbo a, tẹmwẹta. Okay. Okay, wẹ ghi mwẹ ye. I ghi mwẹ ye, I ghi mwẹ erha eba. Etuẹn ni rre Nigeria o. Wẹ? Etuẹn rre Nigeria, yeye. Etuẹn rre ẹvbo ebo wan na, etuẹn rre Nigeria. Okay, dan wẹ i gie gie pastor or ne uwẹ i vbe gie arriọghọ obo, a na miẹn obọ okhuo na vbọ. Okhuo na ka yi mẹ ọ, irẹn ka yi mẹ ọ, ọ ka yọ mẹ ọ, emwi ne irẹn ta nọ, a vbiẹ emwi ka yọ mẹ ọ, mẹ a wẹ ne imẹ do wa ta nọ bun gbe ba. Okay, madam, a danmwehọ o, ọ tama iran nọ, because ima ke okhuo na ma ho ne ima vbe nọ ọta, ima nẹ agbọn ya ta. Vbene uwẹ ye na nian, a mu uwẹ rre, a mu uwẹ a die ẹvbo ebo. Madam, imẹ rhọkpa ne imẹ ya la ẹvbo ebo ekpa, ne imẹ ya la ẹvbo ebo ọsẹ, ọ gberra 15 years, mẹ i wa si igho mwẹ gba, emwi rhọkpa ẹvbo mwẹ. Okay, that's good. Wẹ ghi ya si igho ni gba. A danmwehọ, mama danmwehọ, wẹ ghi ya sa ni igho ni gba. Wẹ na dekun ọdọ ne uwẹ dekun na, abi wẹ ka vbe dekun vbe, wẹ ke dekun na. Imẹ dekun vbe, imẹ dekun vbe, ọ na kpa kan wa vbe nọ, I wẹ mwẹ, ọghe mwẹ ko khian. Okay. Ne u ya dekun na gha dee, ọrẹn wẹ mwẹ egbe problem, ebo problem na. Irẹn winna vbe Italy abi ebe, a ru wẹ, uwa gha ta ẹmwẹ ọkpa wẹ, ọ gha rrie eke ne u ye, egbe emwi na na, ọ vbe stop, u gu miẹn ọmwa rhọkpa. But ọ vbe kpa nẹ, ọ vbe suẹn. Ẹ i ru vbene ọ ka ya ru. Okay, wẹ vbe tama okhuo na dẹ yeye wẹ, madam, u miẹn emwi mina o. I tama ẹn, I tama ẹn, I tama ẹn, ọ na tie fo yọ, ọ na tie fo. Enọba gu wẹ a? Enọba ghẹ gu mwẹ. Okay, rhie erhunmwu gi ima tie ẹre. U mu efo mwẹ nọkpa. U mu efo nọkpa ni tie ẹre. Baby, give me phone. Give me phone. 1 minute, let me call somebody. 1 minute, 1 minute. Take this one, take this one. Let me call somebody. 1 minute. What? 1 minute. Just sit down here. Sit down here. 1 minute. 1 minute or 2 minutes. Wait. Eh? Mẹ na ru rhie nọba rre na, ne ima vbe tie okhuo na ne ọ vbe gu ima guan. A miẹn emwi ne gia sẹ. Will you stop that? Wait, wait, wait. Wa wọ na, I will be and give me. When I deny it, daddy. No, leave it, leave it, leave it. You want to come and say hello? Okay, you don't want to say hello, okay. Send the number there, wa rhie ye hẹ. Ẹ rhie ye hẹ. Send there with WhatsApp. Because my can I number here. Ne ivbi a mwẹ respect nẹ. Rhie number ẹre, gbọn ye emwa rre. Gbọn ye emwa na rre. Hello. Ma ne u gia tie ẹre. Hello. Igbẹn hello guẹ. Wẹ gbẹn number ye evba ne u ma tie ẹre. Ne uwẹ a rre line na. Ne uwẹ a rre line na ma ọ. Emwi ya fẹ okhuo na. Ọ gha rhie fua vbene uwa ta. Ẹ te a rre line na. Ẹ te a rre line na. Ma ọ, ọ da vbe ke Italy rre na. Ọ ma vbe kpẹ na, ọ na vbe ya miẹn owa vbe Italy. Uwu December ne u ya rre Italy a? Papa, give me first. Play now. Wait now. Play first. I'll give you. Wait. Who's there? It's somebody want to tell me something. So let me just finish with her. Then I give it to you. This? Yeah, let me just. Oh, yeah, bring the number now. Wait now. My friend to Your hand too big. Don't worry, I'll give you. I'll give you medicine for your hand. Your hand too big. I'm going to give me number. Shut up, this one. That one. That one is kaput. Sorry. Do medicine in my hand. Okay. Me number ne. Wait, let me just call this woman. +39 351 28 3 3 8 9 9 9 9 9. Bring it for me. Bring it for your mama. Ọre WhatsApp a? Ọre WhatsApp. Kate. E Kate ọmwa wa tie ẹre. But wẹ wẹ Sarah. Yeah, no. Yeah, ọre WhatsApp. Wa i gbọn ni yọ. Wa i gbọn ni yọ, wa gi ma nọ ta nẹ, wa lahọ. Ẹ ma gbọn na, e Sarah vbe tọghẹ wan nian, wa vbe hẹn kene emwi ya je, a do settle emwi ya. Emwi na na de na vbe, wa ya tọ de na le ru nọ, anything na ru nọ, a wẹ, wa gbe wa rhie emwi ya, mẹta, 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 erriọ ya ru emwi ya. Wa gia vbe lu ẹwin ma, wa lahọ. Hello, Sarah. Ma mu. Hello, Sarah, ẹ gui wẹ, ima ka tie ruẹ. Ma gbọ wẹ na vbe ka tie ruẹ, wẹ iran ru a ghi te ka do gu ruẹ guan nẹ, so, iyo ne uwa gu ma guan, emwi ne ọ sunu, emwi ne u vbe rẹn sẹ vbọ. Ọ si ye owa, ọ do gbe mu agbọn owa. Sarah, wẹ mu phone na. Ah. Emwa ni gbe mental problem yọ, wa la wowo na. Wa, ne uwa ya le erhunmwu ne okhuo na. Ne uwa ya le erhunmwu nẹ. Ọni ma ni ivbi Ẹdo wa je, ivbi Ẹdo ma ya fi o. Father, Lord Jesus Christ, anything ne ọ rhirhi a sunu, ne Osanobua deliver ẹre. Ẹre ọ ke wa ya ru. Ẹ wẹ te ẹbọ ne iran. Uhunmwu ya rẹn ruẹ, abi? Okhuo na ka ya nẹ, ọ ghi yẹn, ọ gbele mwẹ vbe okhuo, ne I ya sẹ, ne I ya sẹ Germany, 1 naira imẹ rhie wa zẹ, emwa na i zẹ yi, ẹ i wa zẹ yi, 1 naira imẹ a wa. It's not coming. Wait, she will carry, she will carry, she will carry, she will carry because I didn't inform her first. I know somebody called her already. Okay, let me bring her number out so that you guys can help us to call direct, so that she have to carry this phone. Her number is +39 351 28 38 549. Please, if you have direct, you can call her. Tell her that somebody reports her matter to social media president, and let us discuss these things and one for all. I beg you in the name of God. Let me call the number again. +39 351 28 38 549. 549. Okay, they said you should stop reading. Yeah, when we get a comment, mama, my a comment. Sister, my a comment now. Ẹ tie comment. Wẹ a tie comment vberriọ ni, wẹ a provoke, provoke. A tie comment vberriọ la wo ye, la ọ mẹ vbe yin wẹ. Ma ya fẹ ni rre emwa na, ọmọ Osanobua ma hin. We are going to try na, ma ya fẹ lerun. Wa ya pastor so a vbe chere wa lerun nuẹn. Iwẹ must be deliverance vbe na in Jesus' name. Ma, then, ọ vbe mwẹ sent ọkpa, mẹ tobọ imẹ. Ne a vbe ya gbe avbe azẹn. Deghẹ a rhunmwuda ye. Yes, asọn, a ya rhunmwuda sent na asọn, asọn. Then, a vbe do, iran do fix camera. A ya tama police ne ọ rre rria owa. Iran do fix camera ye owa. Iran do fix camera. Ọ mẹ camera so ne iran fix. Ọkhọ ne ọ gha zẹ emwi ne ọ ya la, iran wa muẹn. Picture muẹn. Iran do rhie ladian ma wẹ. Ma ọ sunu nẹ vbe Germany mwa, iran na muẹn vbe Munich, Bayern Munich, iran na mu ọmwa ni. Ọ sunu nẹ. Ọ na gha ye, ọ gha rre. Ọ ma tie edogbẹn ghẹ de yẹn nọ. Hello? Hello, good evening, sir. Good evening. Na me, Jessica. Hello, Jessica, how are you? How are you? Sir, good evening, sir. Good evening. How is everything? Fine, sir. I'm fine, sir. Good evening, sir. Okay. So, how is everything? Sorry, sir. Yeah? Everything is fine. That's what I wanted to say now. Okay. I went to the hospital today. Okay. And what happened? About the test. So the doctor said everything is okay now. Okay. So, you know, I told you the last time that the way my stomach is doing me. So doctor now said I should not worry. So I said okay. So today I went for another test. Said Okay. It's okay. Due to the drugs, I know that it's because of those drugs that I'm taking that you gave me. Okay. So I said, okay, let me just thank you. Since the doctor have confirmed it, it's okay. Are you pregnant? Thank you. Are you pregnant now? Yeah, yeah, that's why everything is okay Oh, now. Congratulations. That's what I'm Congrats. I'm on live video. I'm on live video. I'm on live video. Oh, sorry, I don't I'm on live video. I don't know, sir. Okay, Okay, okay. Okay. Thank you, sir. No problem. Thank you. God bless you, sir. No problem. Yo, Osanobua wẹ ẹse. Mẹ te winna nọ. Mẹ te winna nọ ghẹ ugbe madam. Madam la do a tie, u tie o. Please, I want everybody to call madam. Please, try and call her. If she have to call, let her call. Her number is still +39 351. Okay, somebody still calling. +35 39 351 28 38 549. If you have any contribution, please call in and let's hear. If you have any contribution that you will say to this matter, please just call in. Don't be afraid. Ọkhọnrẹn, ọ wẹ, Osanobua vbe agbọn na, ọ rhie power ne uwẹ. E power ne ọ rhie ne uwẹ, ọ rhie ne imẹ. E power ne ọ rhie ne imẹ, ọ rhie ne uwẹ. Akhasẹ na, ghẹ tọngọ ye ima ya fẹ ẹre. Ọ si ẹre, ne a na tama wẹ, vbene okhuo na ye na, wẹ te ladian wẹ, epa gia lerun ne okhuo na. A deghẹ erhunmwu wẹ ọ ya vbiẹ vbe na, a deghẹ erhunmwu wẹ ọ ya gbe emianmwẹ na. Ma ọ ne ọ wegbe Osanobua ẹrọ, Osanobua yi ikpia yi ikhuo. So let everybody come out, ne ima ya fẹ na gualọ solution ọghe okhuo na. Ovbi Ẹdo nọ, ọ ma khẹke wẹ ọmwa kpa ma bọ ta ẹwaẹn nian, wẹ ọkpẹ ne irẹn rrie ẹvbo ebo. Ọkpẹ ne irẹn rrie ẹvbo ebo, but emwi ne ọ sunu, irẹn rrie ẹvbo ebo, irẹn pay ne madam irẹn fo. Irẹn ma wo osa, irẹn pay fo. So ugbẹn vbe ọ pay ne madam fo, ma i te do kha wẹ maybe E madam share problem na yọ egbe. It's not madam. Ọmwa ne ọ share problem na yọ egbe nian. Maybe a vbe gualọ ototọ ẹre, ọ gha re owa. Owa ma gbọmwa, ọ ye ẹtin. A te a gha nian wẹ okhuo na ni wa mu na na, dande kọlọ, a miẹn vbe ogie owa zẹn. A miẹn ukpọn ne ọ ba owa zẹn, a miẹn ukpọn ne khui owa zẹn, a miẹn ọmwa ne agbọn gbe nẹ vbe owa zẹn, a miẹn ọmwa ne uwẹ ma expect, but ọ gha nọ kpokpo uwẹ, but wẹ rẹn. Ọmwa ne uwẹ wa kha wẹ oyọn ghi ma sẹ, ọ sẹ uwẹ na khin na, wẹ trust ẹre, but ọ gha si wẹ ghi iyeke, ọ gha si emwi ya digiẹn, ọ ho ne irẹn rhie aro agbọn wa. Osanobua ne wa gie ima miẹn egbe ọmwa vberriọ vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. So, dande kọlọ a miẹn. Osanobua, ọmwa ne uwẹ si kpaegbe nẹ do si uwẹ digiẹn, wa ru isẹ. Ọmwa ne uwẹ si kpaegbe nẹ do si uwẹ digiẹn. Ọmwa ne uwẹ ru ẹse na nẹ do ke zigha gbe uwa ye ẹgbo. Egbe ne ọ ghe madam na ye na nian, na lahọ, na ye gu mwẹ tie madam. Nọ tie ima. Rhunmwuda allegation na nẹ, ne sister mwẹ do mu yan ẹn na, ọ vbe do clarify egbe wẹ, ẹ i rriọ o. Ẹse na, ẹ i vbe ru. Gọmwa, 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 wa ọmwa ọmwa ni vbe khin, ọ si ẹre. A i vbe gbe wa. But de ne ima ya fẹ ra na mudia nọ wẹ, okay, madam, la wowo, emwi ne ọ rhirhi ru wẹ, la wowo ye, forgive ẹre. Ọkpa agbọn ya khin. Then, a rinmwian. Hello, Domu, come and carry. Ọ na bọ wẹ. Mi ma na charge ọdọ yọ. De na na rinmwian nọ, agbọn ya vbe tota a rinmwian. So na lahọ. Everybody, wa vbe mwẹ contribution, wa vbe itare. Do wa wẹ na ye nọ okhuo na ta kakabọ. A ye nọ ẹn ne uwa ta wẹ, ọmwẹmwẹ nọ, ọmwẹmwẹ nọ, uwa ya rhie, uwa ya gbe mu erhẹn ba. Ọmwa wẹ iran do gu uwa guan ghẹ, gie emwi ne ọ sunu da irẹn, ne uwa ya fẹ rhie solution irẹn, eni ma ghi rẹn, ọmwẹmwẹ nọ, ọmwẹmwẹ nọ, ọmwẹmwẹ nọ. Osanobua nuẹn giọ. But ma miẹn emianmwẹ ne ọ yọ ọmwa mwẹ mwẹ. Emianmwẹ. Ugbẹn eso, ikhuo eso aro. Emianmwẹ do yi iran dọn. Emwa eso a khian ta wa zẹn na khin, because ne ọ na wa dọn. Vbene a miẹn ne ọ kpọlọ vbe azẹn, erriọ a miẹn ne ọ dọn vbe azẹn. Erriọ a miẹn okhuo ne ọ mose vbe azẹn, erriọ a miẹn okhuo na, ne ọ vbe mose vbe agbọn, igba, vbe a tie ẹre, ovbi ẹzẹ. Ẹ Osanobua yi iran wẹ emwa ne ọ rhie ampo, ne ọ rhie emwi dan, ne ọ rhie emwi ne ọ ma khian vbe ẹghẹ ni, ọ do aro generation na khian, ọ na do a miẹn wẹ, a gele miẹn azẹn. A vbe miẹn emianmwẹ, emianmwẹ ne ọ gu egbegbe, a do a ta wẹ erha muẹn ne ọmwa, ijọ muẹn ne ọmwa, sẹ muẹn ne ọmwa, nọkpa muẹn ne ọmwa, ọ ma te vbe ye obọ ẹre vbe mu emianmwẹ dan. Ọ ma te vbe ye owọ ẹre vbe ya mu emianmwẹ dan. Ọ si ẹre unu na, a lele unu sinmwi ẹmwẹ. Unu na na wa miẹn na, a lele sinmwi ẹmwẹ. Ọkọ ya ladian ne ọ ye na ẹkọn, ọkhọ gha de nẹ ẹgia koko. Egbe ọmwa do nọ ta uwẹ nian, a do miẹn wẹ ọmwa ọmwa ne a gha sinmwi khunkhunkhun, ne ọ wẹ, okhuo na ghẹ ẹre. Ẹghẹ ne uwa ya suẹn a biẹ nẹ, ẹghẹ ne iran ya rre. A de, emwa ne filo ugie na nian, ughegbe. Ughegbe ne I ya ghe egbe mwẹ, ne I ya ghe egbe mwẹ o, ne I ya ghe egbe mwẹ o. Agbọn khian I kha, ọ wẹ imẹ ma, a ghọghọ wẹ, ke ne a ghọghọ wẹ rhirhi a ye, azẹn họn ẹn. But Osanobua gha mudia ne uwẹ, wẹ do rẹn wẹ azẹn, a miẹn emwi ne Osanobua ya tie ru. Emwi ne ọ gu egbegbe, Osanobua muẹn na. Ọ si ẹre, ọ khẹke ne uwa vbe a la erhunmwu, a kevbe vbiẹ erhunmwu, ọ mu sẹ ọpia. Wẹ, Father, kẹkan, Baba, I khian vbiẹ, Baba, ye uguegue mwẹ. Ẹ i tie wẹ khian ya vbiẹ, ẹ i tie egbe mwẹ khian ya vbiẹ, ẹ i tie wẹ ya vbiẹ, Baba. Vbene I vbe ya vbiẹ na, Baba, gie oghọghọ gu mwẹ vbe yọrọ owẹ na khuẹ. Baba, gba ọghe emọ ni biẹ, gba ọghe iye mwẹ, gba ọghe erha mwẹ. Rhie ẹtin mẹ, rhie oghọghọ mẹ, ẹdagbọn mwẹ ya fẹ. Good night, ọ fo vbiẹ nẹ. U vbe miẹn orhiọn ni vbe ya kpaegbe. But ima eso, a i la erhunmwu, a i ye ọmwa ne ọ ye ọmwa rrie agbọn rre. Ọmwa ne ọ wẹ ẹse ne uwa vbe gbe yọ. Unu na, a kha na ne mu ọmwa mwẹ fua. So, sister mwẹ, ẹzọ rrọọ ne uwa ọmwa gba ka guia. Hello. Yọn, eni a nọ, ẹzọ rrọọ, unu ọmọ wẹ ka biẹ. Ọ mẹ eva mwẹ. Ọ mẹ eva mwẹ. Okay, u ka biẹ vbe Italia? Ẹwẹ, ẹwẹ, na ka biẹ vbe Italia. Germany na biẹ, biẹ ọ mẹ eva ni. Germany na biẹ mẹ eva. Ẹghẹ ne u na biẹ ọmọ okaro, emwi na ni gha ru wẹ, abi ọ ma ru wẹ? Ni mẹ wa biẹ, ni mẹ wa ya biẹ, ọkpọ na wa, ne ya sọn asọn. Okay, ne uwẹ wa biẹ ọmọ okaro. Ọkpọ na wa sọn. Ni na mẹ, mi na mẹ, de ti ye wo, mẹ ma rẹn. I na do suẹn ta lọ lele mẹ. Eta na, you ma rre suẹn ta lọ 6 months ago, the something do ya sunu. Mẹ ne do a voice of, voice ye mẹ ghi họn, ọ ma do khian ni uwu bed do ya lo vbe ẹke mwẹ. Do ya lo vbe ẹke mwẹ uwu bed. Iran do a ta wẹ mental problem. Mẹ, ọmọ nọ mental problem guan vbe ana. Ọ guan vbe na. Sister mwẹ, mudia nẹ, ẹ i ghe emwi ni, ẹ i ghe ni, ẹ i ghe ni. Ẹ i mẹ da kita lele na, iran mu vbe a rre Italy, mental problem, ọ ghe gbe ma rran mwẹ. Sister mwẹ o, ẹghẹ ne uwẹ na rre Italy, wẹ ma biẹ egbe emwi ne a ma sunu da wẹ. O, emwi rhọkpa ma sunu da mwẹ, ni mẹ ya biẹ, but 6 months ago, 6 months. 6 months ago, mẹ do ya suẹn voice okhuo na vbe họn ghi mẹ. Ọ do a ka yọ mwẹ, ọ different, different thing, nene okhuo ghi do a ta lọ lele mẹ. Ọmwa ye, ifi lọ ọmwa lele mẹ khian. Emwi ne ọ sẹ mẹ na do take the matter like that, because he can't silent before. Eyi mẹ ye mu egbe Nigeria, ọ ta ka yọ mwẹ, ọ ghi yẹn lele mẹ je Nigeria, ọ do a gbe mwẹ igho kua ni, igho ni mẹ ka zẹ, ene kherhe. You understand? Ọ yi mẹ ta la dẹgbe do mu the matter dẹgbe ladian na again. Because I ghi mẹ, ẹyin do wa gbele ku, a 1 naira, mẹ yi mẹ ni mẹ ya zẹ ye emwa na na. I ma zẹ ya ọbo, I zẹ ye pastor, I ya zẹ ye ya khian. Mẹ ye ti le ru vbe asọn, do wa la mwẹ gbe vbe asọn. Owi avan otọ ẹre ya la mwẹ mina. Okay. Iran do ta wẹ mental problem, mental problem. Emwi iran listen to me ni ta, iran before iran ke do ta wẹ mental problem. Sister mwẹ, wẹ vbe a danmwehọ ọmwa. Unu gba ne imẹ vbe tama wẹ sin, I wẹ ne uwẹ sẹ e comment rae. Wẹ a do lele comment, a do miẹn wẹ, ọ wẹ, erhunmwu ta ye na nian, mẹ khuẹ vbe bedroom. Wẹ wa sẹ evba ni wan, ukpọn ne imẹ wa vbe rrie. Ukpọn ne imẹ ya gu odẹ, wẹ gua rrie. Mẹ wa mu ekia fua, wa vbe khu wẹ khian. Ẹ ma eva gba mwẹ mwẹ ni. Abi ẹrriọ nọ? Ẹ ma nọ ta ẹsin ya ẹwẹ vbọ nẹ. Wẹ ye ta, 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 ta. Ẹ vbe ma, wẹ vbe a gbe nẹ yi vbọ. Emwi ne ọ sẹ na ta ẹmwẹ na ma wẹ na. Uwẹ, ẹghẹ ne u na ra mwa, u na mu ẹko a dita na do, u rre Germany u na do biẹ. Abi? Evba ni emwi na ni na suẹn na, ọ na suẹn na, abi? Mẹ biẹ nẹ, that, mẹ na biẹ, 6 months ago, 6 months ago. But emwi na ni suẹn ne wẹ ke contact okhuo na, ẹ mẹ oni mẹ ra. Ọ ma suẹn vbe ẹghẹ ni, ọ ma, that is, ọkpẹ ni mẹ yan okhuo na, ọkpẹ ni mẹ yan the woman. 6 months ago mẹ ya suẹn voice okhuo na vbe hi mẹ. Sister mẹ mudia nẹ ẹrriọ, mudia ye ekene, ọ wẹ ekene ugba aro, aro, a ke gualẹ, a kele han aro ọmwa nọ na khin na. Emwi na na ne uwẹ kha na nian, ẹghẹ ne uwẹ na rẹn okhuo ni, emianmwẹ ni rre eke ne uwẹ ye, wẹ ka rẹn okhuo ni nẹ, abi? Mẹ, di mẹ ka rẹn okhuo ni nẹ before mẹ, epa mẹ khuo emwi rhọkpa ru imẹ. Okay, de emwi ne ọ kan wẹ kan okhuo ni, do wẹ ma khuo emwi, wẹ na ya contact okhuo ni. Ẹghẹ ne imẹ ya rẹn okhuo na, Italy mẹ ka na rẹn okhuo na, before mẹ ya rẹn okhuo na, understand? Okhuo na do la mẹ mina vbe asọn, irẹn la mẹ mina vbe asọn nẹ, irẹn do tun a ta lọ ne imẹ, there is a voice ne imẹ i do rẹn ọna, wẹ te ọmwa mwẹ gha gbe irẹn do la mẹ voice, I te irẹn need igho. Emwi ne ọ sunu na wẹ, owa imẹ, mẹ ghi mwẹ peace vbe owa, ọnii the problem na, mẹ mwẹ peace vbe owa imẹ, ọmwa khian emwi do ya gu mwẹ ne ọ vbe wẹ bed, I rhie vbe asọn, mẹ ghi mwẹ peace vbe owa mwẹ. All right. Iyọn nẹ. Ghẹ, ọta ne imẹ nọ ẹn na. Before. Ọ tie mwẹ na, ne I na ka ta na, de ne sọ na wẹ insect a vbe ya khuẹ, ọ gha la wa insect a vbe ya khuẹ. Ọ ma guan yọ, ọ ma guan yọ, ọ ma guan yọ, a rre line, ọ ma guan yọ. Hello. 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 Iyọn ye. Ẹrẹ buẹ o, dọmọ. Wa tọ. Ọla mu ye speaker rre, dọ rre speaker la o. Okay, ne I mu speaker rre, okay. Okay, mu ẹre nẹ. Okay. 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 Wẹ a te ta ladian nian, wa ta ladian, ne ọ make na tobọ vbe ẹmwẹ ne u ta na. Ẹ o, ise nu yọ, awa, ta ladian ne u gia vbe mwẹ. Hello? I mu ye speaker nẹ. Iran ye. I mu yọ nẹ.